Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иахьа ҳтәылаҿы иазгәарҭеит аҳәаахьчаҩ имш. Аҽазыҟаҵарақәа афорум амҩаԥгаразы раԥхьаӡа амилаҭтә економикатә форум «Астратегиа 2025» амҩаԥгараҿынӡа мышқәак аанхеит. Ақалақь школ хәыҷқәа рзы хәыда-ԥсада ахәыҷқәа рыԥсшьарҭа ҭыԥ «Алашарбага». Уи еиднакылоит 6 шықәса инадыркны 13 шықәса зхыҵуа рҿынӡа. Урыстәыла аҳәаахьчаратә маҵзура аԥҵоижьҭеи 100 шықәса аҵра инамадан Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа иазгәарҭеит рзанааҭтә ныҳәа. Аныҳәа далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, убасгьы аԥыза-министр Геннади Гагулиа, Жәлар Реизара адепутатцәа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аҭакԥхықәра дуи ашәарҭареи зцу усуп атәыла аҳәаақәа рыхьчара. Ус шакәугьы, имаҷҩым зыԥсҭазаара уи иадҳәало. 2007 шықәса раахыс ҳреспублика аҳәаақәа иахьрыҵаркуа ашәарҭадара еицахылаԥшуеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаҩцәа. Лаҵарамза 28 рзы Урыстәыла аҳәаахьчаратә маҵзура аԥҵоижьҭеи 100 шықәса аҵра инамаданы Аԥсны иҟоу Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭеит. Важным событием в истории пограничных органов стало соглашение между Республикой Абхазия и Российской Федерацией о совместных усилиях в охране государственной границы Республики Абхазия. Сотрудники управления в тесном взаимодействии со Службой государственной безопасности, правоохранительными и государственными органами, с народом Абхазии последовательно наращивают надежность охраны государственной границы, обеспечивая и доказывая суверенитет страны. Это постоянно тяжелый совместный труд. Позвольте выразить слова благодарности руководству страны, лично президенту страны Раулю Джумковичу, руководству, сотрудникам правоохранительных органов, всем присутствующим здесь за нашу совместную работу, за существующий уровень взаимодействия. Поверьте, мы это видим, ценим, благодарим и будем наращивать усилия в дальнейшем. Адгьыл аҟны ианаҭаху аҳауаҿы, мамзаргьы аӡаҿы змаҵзуратә уалԥшьа назыгӡо аҳәаахьчаҩцәа хықәкы хадас ирымоуп ҳтәыла аҳәаақәа рҿы аҭагылазаашьа еснагь иҭышәантәаланы иҟазарц. Убарҭ зегьы ирхылаԥшуа аҳәаахьчаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Встав на защиту рубежей нашего государства, сотрудники пограничного управления ФСБ Российской Федерации в тесном взаимодействии со Службой государственной безопасности Республики Абхазия и другими правоохранительными органами надежно обеспечивают территориальную целостность нашей страны, незыблемость ее границ. Доблестные российские и абхазские пограничники решительно противодействуют любым попыткам агрессии и терроризма. Мы по праву гордимся тем, что пограничники Абхазии, получившие боевую закалку в Отечественной войне народа Абхазии и в тяжелое послевоенное время, сегодня вместе с боевыми друзьями из дружественной России преданно служат интересам совершенствования боевой выучки молодых доблестных защитников Родины. Ваше мужество, выдержка и профессионализм, уважаемые пограничники, заслуживают всеобщего уважения. Хотел бы от всей души поздравить вас с Днем пограничника, знаменательной датой, столетием создания погранвойск. Желаю вам отличной службы, высокой боеготовности, мира, спокойствия и благополучия на благодатной абхазской земле. Иҟоуп зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз аҳәаахьчаҩцәагьы. Амитинг иалахәыз зегь минуҭктәи аҿымҭрала урҭ ргәаладыршәеит, рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аҳәаахьчаҩцәа ахьыҟазаалакгьы ԥымкрада рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит, дара рус ҳтәылауаа рҭынчра иадҳәалоуп. В ходе службы вы и ваши коллеги не раз проявляли героизм, профессионализм и верность своему долгу, порой ценой своей жизни. Мы никогда не забудем подвиг ваших боевых товарищей, подполковников Квитко Василия Борисовича, Нарсисяна Эдуарда Рафиковича, старшего прапорщика Удальцова Андрея Андреевича, которые отдали свои жизни при защите государственной границы и обеспечении безопасности Республики Абхазия. Аныҳәатә митинг хыркәшан Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абыжьбатәи арратә база аоркестр аконцерт ала. Анна Замудиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаҩцәа иазгәарҭеит Урыстәыла аҳәаахьчаратә маҵзура аԥҵоижьҭеи 100 шықәса аҵра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Хаҭала Аԥсны Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭоит 10 шықәса раахыс. Уи амш аҽны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә усбарҭа иахыԥхьаӡалоу аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аҭаауеит Афон Ҿыц игылоу ҳтәылаҿы зуалԥшьа анагӡаран иҭахаз аҳәаахьчаҩцәа агәымшәақәа рбаҟа. Уи аҿаԥхьа ихырхәаны ашәҭқәа шьҭарҵоит. Абаҟа зыхьӡ анҩылоу дыруаӡәкуп есышықәса арахь иаауа Феликс Хәытаба иашьа еиҵбы Рауф Хәытаба. Иара дҭахеит 2008 шықәсазы Гал. Феликс Хәытаба ихаҭа аамҭак азы дҳәаахьчаҩын. Хәытаба, Чкадуа, Бебиа хҩык иӡын, нас ҽа ерман ҷкәынакгьы дрыцын, амашьынала изнеиуаз амина иахыԥжәан иҭахеит. Нас исгәаласыршәоит сҩызцәа иҭахақәаз, сашьцәа, ара абри аҭыԥ ахьаҳахаау есышықәса саауеит. Нас ҵыԥхцәагьы ҳан, аха нас хәыҷык асааҭ 11, 12 рзыҳәан ҳаауан азыҳәан, арҭ ас изеиқәшәаз ҳамбаӡацызт. Сынтәа хәыҷык заа ҳан, абри ҳбеит цәгьала, ҳгәы иаахәеит. Аԥсны ашәарҭадаратә усбарҭа иахыԥхьаӡалоу аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ рныҳәа азгәарҭоит аԥҵарамзазы, аха Урыстәылатәи аҳәаахьчаратә маҵзура 100 шықәса ахыҵра иазку аныҳәагьы рхы аладырхәуеит есышықәса. Знапы алазкыз, знык аҳәаахьчара зыԥсы азызкыз, уи иара илаханы иаанхоит, убас еиԥш агәра згоит. Ҳҳәаақәа рҿы аӷа хәымга ааигәара дмааиуа, убри ҳарҭ ҳгылоуп, ҳахьчоит. Аха убас еиԥш аамҭа ҟалар сҭахуп, ҳара ҳадагьы, ҳара ҳҩызцәагьы аҭахымхо. Аԥсынра убас еиԥш аӡәгьы даҳкьымсуа, ҳҳәаа аӡәгьы дахәамԥшуа. Анаҩс аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ еизоит русбарҭаҿы. Урыстәыла аҳәаахьчаратә маҵзура амшныҳәа иазкыз аус нагӡатә рҽаладырхәит атәыла ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа. Дара аҳамҭақәа ранаршьеит аҳәаахьчаҩцәа гәыԥҩык, убасгьы аҳәаахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа рнапаҿы ирыҭан. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 2 рзы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп раԥхьаӡатәи амилаҭтә економикатә форум «Астратегиа 2025» ҳәа хьӡыс измоу. Аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа ираԥшьгамҭоу ари афорум аусура иалахәхоит жәларбжьаратәи аекспертцәагьы. «Астратегиа 2025» захьӡу Аҟәа имҩаԥысраны иҟоу аекономикатә форум хықәкыс иамоуп Аԥсны аекономика ашьҭыхреи аҿиареи. Уи инамаданы араҟа ицәыргахоит еиуеиԥшым апрограммақәа. Афорум инақәыршәаны, нас, доусы ргәаанагарақәа рҳәоит, еибаҳҳәоит, иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа закәи, нас уажәтәи иҟаҳҵараны иҟеи, убри ауп ҳазлацәажәо. Алҵшәа бзиа иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, нас, апрограмма ҟаҳамҵар, апрограмма ҟаҳамҵар, даара иуадаҩхоит ҳаԥхьа аусура. Афорум ахь ааԥхьара змоу жәларбжьаратәи аекспертцәа азҿлымҳара арҭоит шықәсқәак раԥхьа еиҿкааз «Аԥсны аекономика ашьҭыхразы 25 шьаҿа 2025 шықәсанӡа» захьӡу. Приглашены также и международные эксперты. Они будут давать комментарии к выработанной уже стратегии «25 шагов», которая была инициирована, опять-таки, московской диаспорой при поддержке Министерства экономики и совместно с консалтинговой фирмой Strategy Partners она была разработана. Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу апрограммақәа ишрықәныҟәо егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, насгьы алҵшәа бзиақәа шаарышьҭуа. Доусы игәаанагара иҳәоит, абри иашоума, иашоума, ҳамҩа алаҳхроуп, нас, хәышықәсоума, жәашықәса роума ҳаԥхьа, нас, иҳазԥшу иҟаҳҵар, уи абизнес азыҳәангьы ибзиоуп, избан акәзар, абизнес, економика, инвестициа иаҿу ауаа аҳәынҭқарра аԥеиԥш, аҳәынҭқарра апланқәа еиҳа ирдыруазар, еиҳа ирзыманшәалоуп аусура. Аекономикатә форум мҩаԥысраны иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аконференц-зал аҿы. Ас еиԥш иҟоу амилаҭтә форумқәа еиуеиԥшым атемақәа рыла аринахысгьы мҩаԥгалахоит ҳәа азгәарҭоит уи аиҿкааҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Роман Шьоуа аветеринартәи афитосанитартә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә маҵзура аусзуҩцәа дыдирдырит рнапхгаҩ ҿыц Аркади Џьынџьиа. Роман Шьоуа Аркади Џьынџьиа иара убас аколлектив зегьы ирзеиӷьеишьеит ҳәоуеиқәшәала аус аицура. Уаанӡа, апрель мзазы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзуреи аҵиаақәа рхылаԥшреи аҳәынҭқарратә инспекциа маҵзураҟны еидҵан. Лаҵара 27 амҽыша аҽны Алашарбага аҳабла иаҵанакуа 14-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны имҩаԥган ақалақьтә еизарахь аиҭалхрақәа, адепутат Давид Мирзаиан инапынҵақәа ахьышьҭеиҵаз инамаданы. Абжьыҭара рхы аладырхәит 537-ҩык алхыҩцәа, уи 32,70-тәи процент артәоит. Абасала, алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ақалақьтә еизара адепутатс далхуп Ираклий Чачхалиа, уи 292-ҩык рыбжьы ирҭеит, ивагылаз Алхас Қьириа 210 бжьы иоуит. Рашәарамза 18 инаркны ақалақьтә школ хәыҷқәа рзы хәыда-ԥсада иҿкаахоит ахәыҷқәа рыԥсшьарҭа ҭыԥ Алашарбага. Уи еиднакылоит фышықәса инадыркны 13 шықәса зхыҵуа рҿынӡа. Иара убасгьы сынтәа раԥхьаӡа акәын Аԥсны аҵара министрреи асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонди ргәы иҭоуп ахәыҷтәы агәабзиара шьақәыргыларатә лагер «Ажәеиԥшьаа» захьӡу ауадҳара аиҿкаара. Быжьшықәса ҵуеит Аҟәа ақалақь Ахадара ақалақь школ хәыҷқәа рзы хәыда-ԥсада аԥсшьарҭатә ҭыԥ еиҿнакаауеижьҭеи. 300-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа раамҭа рхыргартә алшара рзаԥырҵоит. Хынтәны иҳадаҳкылоит. Еиҳарак ари аԥсшьарҭахь инаҳго аҭаацәарацәа, насгьы зани заби аус зуа, хылаԥшыда иаанхо ахәыҷқәа, абарҭ убри аԥсшьарҭаҿы рыԥсыршьартә аҭагылазаашьа рымоуп. Аҭаацәа абра аҵара усбарҭаҿы иааироуп, ара ишьақәҳаргылоит асиақәа, нас адиректор илаҳҭоит, 120-ҩык актәи, зныктәи ааираҿы. Егьыс аҩбатәи, ахԥатәи ааирақәа раангьы 120, 120, ну, ианеиҳахогьы ҟалоит зны-зынла 400-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа абри аԥхын иалагӡаны рыԥсыршьартә аҭагылазаашьа роуеит. Рашәарамза 18 инаркны ахәыҷтәы лагер аусура иалагоит. Иара ҟалоит Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа илҳәеит ахәыҷқәа раамҭа ибзианы ирхыргартә еиԥш аҭагылазаашьа шрызаԥҵоу. Аус рыдырулоит зԥышәа ҳараку арҵаҩцәа. 8 инаркны 5-нӡа ахәыҷқәа еиуеиԥшым аҽазыҟаҵартә ҭыԥқәа рҿы раамҭа рхыргоит. Ахәмарратә форма аҭаны ауп урҭ зегьы шеиҿкаахо ҳәа азгәалҭеит аҵара усбарҭа аиҳабы. Ахәыҷқәа ршәарҭадара азыҳәан ҳаҽрымаадоит Аԥснытәи аҷаԥшьаратә хәҭа, амшын аҟны иӡсо рзыҳәангьы уигьы ирхылаԥшуа дҟалоит, амедицинатә еиҳәшьа дҟалоит зҳәаз еиԥш, зегь рыла ахылаԥшра роуеит. Ахәыҷқәа рыԥсшьарҭатә ҭыԥ Алашарбага ахьеиҿкаау 12-тәи абжьаратә школ ашҭа ҭбаа ҭыҵәӡа иҟоуп. Ахәыҷқәа раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа рацәоуп ҳәа азгәалҭеит ахәыҷтәы ԥсшьарҭатә ҭыԥ Алашарбага аиҳабы Рита Лакербаиа. Ари мчыла акы дҳарҟаҵоит ҳәа акгьы рыдаҳгалаӡом. Ари школӡам, аҵара есқьынгьы иуҵоит, иуҵоит, иуҵеит ҳәа аӡәгьы иаҳҳәаӡом. Ари аԥсшьарҭазы ҭыԥуп, ахәыҷқәа рыԥсыршьарц азыноуп изааҳго, доусы игәы ишақәшәо, иҭахызар асахьа ҭихуеит, иҭахызар ашәаҳәара, акәашара иҳамоу убарҭ рышҟа. Зегь реиҳа гәацыркны иҳамоу аспорттә хкқәа роуп. Ашьыжь инаркны хәылбыҽханӡа акомандақәа рҽырыԥсахуеит, афутболома, аволейболома, мини-футболома, теннисома. Ҳара хықәкыс иҳамоу ахәыҷқәа ргәы дмырхьыкәа рыԥсы дыршьара. Иахьазы ашкол ахԥатәи аихагылаҿы ахәыҷқәа рыԥсшьарҭатә ҭыԥқәа реиҿкаара иаҿуп. Араҟа аҵаҩцәа зегьы рԥышәарақәа ҭины ианалгалак ауп адкылара ианалаго. Рита Лакербаиа лажәақәа рыла, есышықәса ари алагер ахь иааирц зҭаху ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит, аха ҳамч ахьынӡақәхо гәаҭаны ауп ахәыҷқәа шҳадаҳкыло, лҳәеит лара. Ирацәоуп, абра иааиуеит, иадҵалоит, иааҳшәыҳәоит. Ҩымш-хымш ракәзаргьы, хотя бы шәыдышәкыл рҳәоит, аха азин сымам, шәсыдкылара шәца уахь ҳәа исышьҭуеит. Уаҟагьы ирацәоуп арзаҳалқәа ирыҩуа. Ну, ажәакала, аӡәгьы ҳаигәҭасыр ҳҭахым, аха ҳалшарақәа рыҩнуҵҟа иҭагӡаны 360-ҩык ахьҳадҳкыло, џьара нас иаԥсыхәак амазар, егьи аиҳабыра даҳхаҵгылар, 400 рҟынӡагьы инаҳгоит, убыс аӡәгьы мап ицәаҳкырц ҳҭахым, иахьынӡалшо, аха иҭанагӡо ахыԥхьаӡара, нас усҟак ирацәам. Сынтәа раԥхьаӡа акәны асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонди аҵара аминистрреи ргәы иҭоуп аҵараҿы зҽалызкааз 100-ҩык ашкол хәыҷқәа ауат ҳара аԥсшьара мшқәа рзеиҿкаара. Афонд ахантәаҩы Амиран Какалиа иҳәеит хықәкыс ишрымоу аԥсшьара мшқәа аԥсуа милаҭтә традициақәа шьаҭас рыҭара. Ахәыҷы иԥсишьароуп, аҳауа ифароуп, амца еиқәҵашьа, аӡыршьа, аҽақәтәара, аԥсуа ацәахь ықәкны абас еиԥш, уи адагьы ҳара ҳгәы иҭоуп, аҳәаанырцәынтәигьы ахәыҷқәа ааир, убри апрограмманы иҟаҵаны, ишьақәырӷәӷәаны, аминистр Адгәыр Пата-иԥа Какоба ҳареи аицәажәара ҳаман, ибзиаӡаны иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, апрограмма шьақәырӷәӷәаны иаҳзааргеит, уажәы аԥыза-министр идыргалоит, убри шьақәырӷәӷәаны ҳалагоит аҟаҵара, убри есышықәса убыс иҟалартә еиԥш, аԥсуа лагер ахәыҷқәа, аԥсуа культуратә лагер убыс Ажәеиԥшьаа ахьӡуп, убыс еиԥш иҟаҵаны ахәыҷқәа рыԥсы ршьартә еиԥш абас ҳгәы иҭоуп. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа уажәоуп ианрылагаз, макьана ашкол хәыҷқәа раԥхьа ишьҭоуп аԥышәарақәа, урҭ зегьы аныхдыркәшалак ауп ргәы рҭынчны ҳаԥсшьара иандәықәло. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аминистрцәа реилазаареи Аԥсуа телехәаԥшреи уаҵәынахыс ихацдыркуеит апресс-центр аҳәаақәа ирҭагӡаны аминистрцәеи аилакқәеи аусбарҭақәа реиҳабацәеи излахәхало апресс-конференциақәа. Урҭ мҩаԥыслоит есҩаша ишиашоу ицо аефир ала. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ашьыжь ақәа леиӡом, аха ахәылбыҽха ақәа леир алшоит. Уахынла 18, 23, ҽынла 25, 30 градус ишоурахоит. Амшынӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.